Case Inglong Potiri Piatum Pen 1988 Pen 1989 Hot Case EMI Pu Pen 1993 Pen 1994 Kongchun Bang Mati MP Amorsing Tisu Aphan Karchupon KKCE Lumbajong Havaramai Kising Misen Pen Pachunpon Ingdeng Hini Havar Kihat Subdivision Press Club Amhang Kitegarni Katalon Pon Borjan Havaramai Kratum Pirangkia Mai Kangni Aprangsi Birta Kilara do Anapan Kardom Pajelo Kardom, non Birta Thanje Bang Sami Ujang Terangpi, non Arju Ikta Birtang Tompe. Piatum Pen Paturpi Pongsi, Vusikni Pioneer Kebarni, Kes Inglong Po Tiripia Sahem, Di Purong ni Hangalong, Kedamtang 1988 Pen 1989 Ahot, Maipu Barim, Lapen 1993 Pen 1994 Ahot Abarim Kongchun Bang, Lapen non Kikibom, MP Amorsing Tisu Atumaphan Karchu. Kes Tiripia Maipu Budhoterang Pen Maijep Hempu Pon, Lapen Kongchun Bang, Barnabas Killing Pen, Aluhia Tumaphan Pachinipon. La Sokar Cho Mayalong, Aluhi Aman Pen, KAECCEM, Dr. Tuliram Ronghang, MP Amorsing Tisu, MLA Dorsing Ronghang, Board Chairman, Pen Chenglok, Kes Inglong Po Along, Abarim Maipu, Abarim Kongchun Bang, Lapen Kaprek Kaprek, Atum Man Pengidotum, Chetongdu. KSA long live! Long live! Long live! Kathascom long live! Long live! Long live! Kathascom long live! Long live! Long live! No autumn must stay! No autumn must stay! Hempeng long leti! Hempeng long leti! Opposite party atum KAEC along non kacharibom atumaphan KAEC ajakong pachiroi lapu karbok pon ki ahokali. Jakong kachiroi kali jakong ke pabat pon thulu pusi KAECCEM Dr. Tuliram Ronghang Pen Mayalong lam thejai pon hala tum plastic ki pitum da banglo chini ne polo Karbi Longri Abirta council pen salary la pen wages la pen part plan SOP dia taga ko alma nan kelo lada ke tum apa je dalam sejarah acek lo wam regular dor mahalong lo Cekloyon 31 long jalan to dormalong po. The council president kai problem financial sanction accorded ke the kai code bank ki pia bank ke CM Tuliram Ronghang city bomlo Karbi party department to mata. La secretary office pe alang tu claim no tu direct account nampo. Direct alang tu account namut po. Mando ne tarik isi. Dia na ita tarik ini ke long fit lo dormal itu. Karbi anglong aparmansi Karbi atum hemprek kachisong kihanglong. Lasi Karbi atum angbong kachisorsar kachiputot abang ingtonsi ningi sivet pen hemprek hangrap petlote arnisiki longwek jipura ningjipon. Nelo coba ikut nelo ningi si pen pet deklai vet itu marjabna sita nili puye bangke hemprek hangnangi ke DC office long kali konsil kali State government kali nangi PG ke dilhirong sopialong si PG lapen ke tum non form dari tum diricat Karbi anglong pen di mahasau ahemprek article 244A aparman parliament along MP Amorsing Tisu pen lam kijai don thegapot KAECCEM Dr. Tuliram Ronghang MP Amorsing Tisu aphan kachuru bajarpon Karbi Longri song Inglong Po la Tiripia long Central Committee pen ke phapon Amorsing Tisu ke hai phan chuke damtang parliamentary election ahot MP election ahot alangli lam chagateng pen parliament along Karbi Anglong la pen ensil la pen West Karbi Anglong Dimaso la long thom adisiga kemang hemprek halo so hemprek lama putha alangli waida clerk sapen prime minister home minister minister ke doan MP athengno lapen ke speaker athengno deputy speaker athengno alangli waida clerk sapen lam kan inji the kapot bakache ninji na pot alangli phan kachuro laso amai sipi nikangni alangli phan kachuro kapaji ramai laso mai long nili phana manpengal hisar poisar tinang lo nili tam ni chetong lo lapen hokpet lo alangli tum kachuro nai kenang sot lo thialangli lam chagateng pensi Amorsing Tisu MP ka hai damit dak parliament along alangli semia bangke papleng lo lapen alangli adang ninje tun lo lapen ging ton te pin pen private bill tame
article 244A puthak alangli tribal bib tame ko muk thu phit lo alangli la tame padun ron pen sikam bangke sayang ding bangke klem pon bom lo lan chop la ka preka KS ing long pho long klem bang phu bang phiatum MP MLE CEM EM lapen officer ke mana tum ta dulu la sila haya tuma phan kar chu pon akinang sot pu matha pon si la so jai mek ding pon lu pu si KS ing long pho tiri pia mai phu budho terang pen pachini pon Lapen General Secretary 1988 1989 lapen 1993 94 alangli tum Karbi Longri song bhan ka ching hon ki khibom non khibom MP Sar Omor Singh Tiso nelitum Karbi Longri song aphan ke claim barim pu pen nelitum sidame man penga chipi pula so jaime nelitum kedeng ponang ko kelalo dak pini langdam sinang Karbi Longri song ben kedam tang abarim tum pini MP pen chenglong komanege police officer nang chemanlo non ki khibom CEM sar sidame nang kalanglo lapen beda singling sar sitame alang listame president secretary ki mantang bang phulo non dobom DC mem sitame keseng long pholom vice president ki khitang abang philo lasin nilitum Karbi Longri song ahin ben nilitum ke klembari matum han man penga chipi phula so ininga klong pen ka choropon mate ning karong dun kar chopon KS ing long pho tiri pia sa hema long prap jin pen boys hostel kim rang ponang ji la pen non di phu arong su pia towar ke pathe pona hot KS e tiri pi along longli ki kondun pen ke pajok ponja phan KS e tiri pi atum tok jiralu ke ECCEM Dr Tuliram Ronghang ari dengta pajir dun lu buta mai phu budho terang pen pachini pon nelitum sonivet hini appointment nelitum memorandum ni pidun isi bangel lalo nelitum la foundation stone da gele tang hola so KS office nelitum sarnong ke ban ong amat arveli lablo la se mentut si nang pangcheng pi ma pu hola so isi appoint nang kim beserak nang popula isi appoint lo la pen isi bangel la towar nang apa the ji non la solong nelitum office dairai amasi la mo plangewang journey highway pen la so office ahem chete bok ongte mo kedam kewang kopine ki siksak do kokna pu pen la so asambo nang exam nang ji pu la so la poni pen senil to memorandum pidun lo Karbi chorkli chupijo nimrokom kirimati honghari lapu ansusi kapang tang pontu ja phanpusi Karbi kurusar chingrumamai mate thi hekpen KKCE atum asai klempon bomsi ahawar tinalongta aro aring dengpon bomlo Lasondak taksi wo signify ner kebarnita lumbajong MEC constituency ke parlo disama lakha ke thom rongbong tiso LP school pathwa klamalong KKCE lumbajong ahawaramai kisengpon Labang somaya long KKCE tiripi dun mai phu rajen be chepahem phu ponsi mai ke pha alam the tiripi kong chunbang welson ti supensi parjupon aluhiaman pen KEEC Agriculture Board Chairman Mohon Singh Disu KKCE tiripi kong chunbang welson disu KSA mai phu barim thang sing timung rada sai klembang phu ke shap timung rongasar rongbong tisu lapen pinang an KKCE kurusaratum chetongdun La somaya long kachetong dunatum pen chedom sarsi KKCE lumbajong hawaramai amai phu sivoram tisu lapen chunbang dilip teron atuma phan ingwai pongsi lunsi pi charhe pi lapen klembang phu bang phi atuma phan ingwai pongsi thirthi parjablo KKCE along kurusar bang phokebra isia tuma phan apin deng asum pota nam pipu pusi chairman Mohon Singh tisu pen lamchak pipon member du nai pu kamatha pon pena jok si pen an claim lo jase met ke tumaron bari ma tum bang ke ha per the ke thike cheng pen wang bom adhorom lo la bang so adhorom ben si akapre ka tum adhorom da me convert lo non christian le punon ba lokimon le punon lok skon le punon la son si Karbi tum ta penanga adhorom do lo hala tum ke la aron bari ben si convert bom lo lalo pan ma ke do phan ke non nam pipo bang phike bra si do busi pula si kuru saban ke isia man chipinangi la si kuru saban ke nam pipo la pena fang la rasinja song la lunsi pia tu fan hala so tu ni nam pi lo che chak te kang lo la lunsi pi tu ta man pinai pusi la man ji pia teng pen la rasinja song appreciation secretary tu hala tu nai po teng pen ni nam pi lo pen Kurusara tum ki claim ke dam nang jia putha KKCE kong chun bang welson ti su pen klar dakalam thei pherang kia thengno ning jepon e hawaramai
ni tum seng pon long lo lage KKC lumbajong hawaramai ni tum dak lumbajong angkang akonitensi long ria mai prabjin be ni tum e sompon po non ni phai krehini arni sitame KKC ni tum seng pon po sitame krehini adim kreh siban der po dake dikoi terang rong alom si ni tum ke hai bia rong lapen ke hai rong hang rong som si pena ana rong hadak lom du ulang ke seng se la ana rong pangrum pes ni tum hadak ni phai kreh siar ni tum timurong piarong alom sitame nama adim keme langam po bang suri si bang tum dak chingrum jido asini tum nona son hawara mai ke seng pon long bang ke ni tum ke kopai ke melo KKC phanang kroherat to bang bom lo bat bom lo je tum kachor kli kachu phio tum koson si do thak nei ma koson si nim kaching hon nei ma non ke rong ker nang kachi rung sita hak kopen pinian ta rong ker kachi rung nang lok la asila so rong ker kado we is west chingrum pepen rong ker phailang dam lo protang te kado pen suri hinira pharo trok arong asar baksi dui ba bisi sitame karbiaron barim dar ke suri ke thom baksi la ronga sara bangke bang suri ke thom baksi tu chia posi nilitum la bang suri ke thom ronga sara kuru la nitum ke sielong ke do tum ana phan nitum ko somsi aningkan bang arong ke se karkli hur ka chirung ka cherek ka rat pen ka chipajok pen sarkar pen mi ke choki ma phan nitum chingki pon po la pen nitum la sobar sai bang ribom lo la pen ning je thedo 99% lo je mu iprang ke bang jilang bang ke rong kera bang ke rat pen chirung unang ni luma pusini tum ning thelo la pen ni tum Vusik ni Paitrok siar ni ingdeng hini Hawar ke hat sub division press club amahang ke thek arni katalon pon lasongsi ke damtang surhini ra ingkoi ra ke thoma ningkan amahang pathek pon pen pining an ningkan hini ke chok dokmoka forest IB along talon pon Laswalong Hawar ke hat sub division press club along klembang phu atum an chetong dun pen chithan chimum amai padopon Lapen Hawar ke hat sub division press club amai phu ahin pen ningkan hini ke chok ahim sitami ingthan pon Bangsolong Hawar ke hat sub division press club amai phu ran rong pi chunbang sing rong pi bidisar akas rong pi Dunmai phu Bharat Sahu Dihin Rimbang Khorsing Be Sahem Chunbang Bisnu Terang Lapen members do anatum chetong no si RD pidun Dogmoka pen Vaisong Terang Karbi Longri Abirta Si ketiklo ni phai trok siar ni nitum haurokat subdivision press club pen dak dokmuka forest IB long sinilitum sengkan hini ke chok ahim dak sing thanlo lapen nilitum kachisik dolo Haurokat subdivision press club pen nilitum dokmuka asi office dolo lapen nilitum kachisik dolo district press club bana chehang di kachisik dolo boipis sami nilitum long sabu por ka duri check pena jok lapen khitin porang keli rok pena jok man nilitum kachisik bang asabu kaduri ajok sini tum pathi the derlo kedam tang ning kan ni tum kang thilang solong penang aliralom chipi lo peneng le thota ni tum aliralom chipi pigi pusi mathalu apen kachisika dolo alom o porge tame men khitia por lang ke li ro ko joini mat kadu ko beta ani je porda che lang na ko ajoini si ajok si pini bang ni tum asabu pa bi action teklong woi pis tame la ani ni tum haurokat subdivision press club apana ka chinghon ajok ni tum long doan members tum ta Kewang etsi asongsi dulu bang pli bang pho ambak si dulu ni tumlong nang chitong ni pini nili tumlong hawra ka subdivision press club long ken 19 jon su si dolang members dolang la si nili tum ke intangrak pe ni tum kai ke mata claim pon po hawra ka subdivision press club ben ke ahok pet nang li tuman nang paklang pola pe nang chirap mang chitudun po rat pan ke chirap si nili tum kam lo la pen ti nili tum aphan nang parjapi district press club President Secretary tame nili tumalang tuman churup piglo la hawra subdivision press club na parjap pilom asi nili tumalang parjap pipe nili tum kai ke mata hawra subdivision press club pe de district press club aphan ke nili tum kai ke mata ke cherap dum do pola pe nili tum alag tum amdar long sudolo asi district press club long jong si pe ne ke sung do pute nili tum hawra subdivision press club pe ke ajak ake sung le dostame nili tum cherap dum popsi lam thina maklan no Borjan APHLC atu menti sorong along solar project aputhak mai ki bipon ji along nilitum aphan nang par ju je pin pen ki nilitum Borjan hawara mai kratum pen chedon thek the pusi pherang kya mai kang nipon Bangso pherang kya mai kang nipon along solar project affected rong inkoi rakithom arong asaratum chetong petsi APHLC atum menti so arong along solar project bibelo
ADB atum lun pipelo pu aputhak ning karongamai ke padoji pu along nilitum chedonon thekte lapen bilong le pusi pherangki amai along pen ning jepon lapen ki kim tang anapot antami chipri e japan si chuning rilo pusi ning jepon athe nilitoma phan ku PMI si ke padoji ma alam the nang than the nang pachini ne nang chingwai vi pin pen ki nilitum labangso amai ki biji pu ki nang chedon dun de lapen jong si mayalong ku pilone ka siksak dokok pusita mi adai che enang ji pusi pherangki amai along pen pachini pon Morjak malamai long sa chingrum iposi chingrum ko lapen iposi resmi dunang ko ma so kutha ka lang ni tu si pachini gan tu na bilong ka pa madang so apes ni ini nang ko pathe ke time ma patumi dik si along hala inul bahani lapen APSRC tu lama tinggi bang so kutha na so bang hala ni tu lama tinggi nang ham APSRC lapen effective area tu solar project along solar project bi belo ku so kutha kecil hong ke HP lapen ni tu apan nama nang dua lam lapen non kiranji tarik ke pani halada nilitum lai effective area la men tu so bolong tera na kan pokiling na bangso langki ko ke score phera alang litum na mai PBG tu na bangso mai PBG ko lo game nitum la hala so long SGB do GP do alang litum foundation na kintel na bangso mai PBG ko lo bangke nilitum apan lami thina ri la pen alang litum cipat he ngomong apa si hala soalong mu anis apor be apor ini bila isun di boy do ma cipong jaro do pusan di do ma ada itu pilong le apa alam itu cipat he ngomong rapang pamang do kama bangke sama ngana so area long bangke so mai bangke dan bilong le so meeting bangke bilong le kusi itu pini nada solar effective area so arong sa alhamdulillah itu cidon sarden so mai bangkara jangan cipi nagi kusini itu so apa sendiri lang pini itu jopon lape do thiglan alang itu nakelang sileka jonghe dokara jonghe alang itu ni tumrong asarapan longle dalar kan tibo alang itu amen tarambe bolti dami tum charjulo akan ciklo longle dalar puteri tum rong asartung longle dalar klen yo si longle dalar klen puteri tum rong asartung ke Pulola dia pansi nanti. Ini ani ini tu belum masalah tu pansi boleh dalam pernah ibu tu ada alam itu ni tu pun dia lah penhuran nak cahaya nanti, hotel tu cahaya nanti. Itu belum masalah tu tiada lo ni tu depan di tanggung si dan kami sama thang itu. Waktu si kami nanti tu makan itu pun masalah. Tu pun nanti bo lama kali tum sarjuna dah, lapenan tum pan lah, timrem, jangan timrem deh. Nasi nasol dah, nanti tum pan nanti tum nang untung, nasol nasi bok lo tu nang untung, nanti tum asong, apan pini tum untung deh, waktu itu kami nang koko, nanti tum IPP lapen, APS siap tum makai, nanti tum awal adur kecilan. Klaim ke dalam amuni tu kan sini tu, nanti tu kecilan pong, kumah besi kecilan pong, guna tensi, nanti tu jakong ngelong, nanti tu ma angkur itu mani tu kan sini, lasi, labangso, nanti tu kami ciciri cok, lagi tu nanti kalau dikai yang nangong, nona por, isor sari tu morsar tu langke, itu nong sapung, akhir tu langke, nindu tu kusi cepat lagi dia ni, lasi pini, itu Borjan, Rawasa Hawara, Mai, akhir tu kami, so bangsa apa ni kami itu, ni yang kau pun apa, Indra yang kau lah, ni tu pan, Rawasa pun dalam, pun ada tu apa tu pan. Asyik nang itu, si kami lah,
ruilem dari ni la men tu so bonglong terang la pen lo kiling la langke go SP school la so lo nang tu mala bharia mai ge doi ko lo haya checking him akram pa pun sudah mena tu piniang go ben chipri nang ko la pen la dang bang mai bi dese ki mi kali te mo ili Karbi yan sila dak chinon thebe be we mi alam mang yuli la sila nani tum akimanga bangke solar project bi belo la so amai PCD BG tu sina tum ning separoni la pendra pa chu thui tu pensi la bang so amai BG tu sina tum la da si tu sina me solar project alam kulute nili tum ke 23 village aman bongke ha ki change dengi ju sita mini tum ke solar project biveki ben bivek nagi ku bang sini tu ke matha nai tu antan den gila tu ada dong lila alam kinam pon ngi tu bang ke itu bang ke la la chok chi ku sinan tu bang yo gi athema itu kisar pusar ben chi rai dong le lang sai de jab de ga hoy hai hi badiyan dong gam koi hi lakume tu so hi bong te rai hi kadiyan se hi halapu yang terang itu mahai ge dong asa dong si chini lapen arab si chini ini tu piniani solar project ko alam ke upia posi binan ko hi ko alam thege nang tu chinan ko jape ke hoy nagaland pe itu jape ke hoy donangi nang tu piniani hala thegong lu hi na hi hala border na itu tang na chok na pu ana bangke Karbi khai dum kami dum sam yin thang sam yin ai kusi di dum ta ma tha asi la roi gora thoma ra ma sa tu samne si don sa en ra si don sa la pen la si solar project bi nangji kusi ni dum ke hala ki cheng na me CME MME la pen ge ta ko ke Pinya Abirta lansi kang tonlo Kardom